Cyfle i groesi. Yn gwneud hynny ac OSWELL sy yno. Ac am gôl campus gan Jason OSWELL. Taylor i fewn i'r cwr Cosby yn eithon ni hun ôl tuag at Ryan Edwards! O, na chi gôl gwbl hyfryd gan Edwards! Wel, am bold. Pimp yn y mir amddiffynol. Venables round y wal! O, gwych unwaith eto! Gan Chris Venables dros y wal a mewn i gornel ucha rhwyd. Pas hyfryd i gyfeiriad Walters. Walters yn rheoli. Ar yr hanner foli. O, dyna chi gôl hyfryd i Sacha Walters. Walters yn rheoli a dim ond un peth ar ei feddwl o. Bowen sy'n ei derbyn ar y chwith. Bowen yn ergydio ac i gornel y rhwyd. Wel, gôl o'n unlla o bosib gan Aaron Bowen yn sicr doedd James Court ddim yn ei disgwyl i. Unwaith eto, ti'n cael Healey am hat-trick! Lee Healey! Faint o weithiau! 6 munud a hanner ar y cloc. A mae Robert a Healey'n cyfuno am y trydydd tro. Hat-trick i Lee Healey.